Bu bozuk ısı pompalı kurutma makinesini satın aldım. Daha önce motor değiştiğinden eski sahibi motordan şüpheleniyordu. Ama sorun bu değildi. Motora bağlı rulmansız kayış gergi makarası işlevini yitirmişti. Yenisini yerine taktım ancak uzun vadede yine bozulacağını hissettikten sonra boş marka rulmanlı ama uyumlu olmayan bir parça sipariş verdim. Parçayı kırık parça ile mengene yardımı ile birleştirerek ne olur ne olmaz diye plastik kaynak makinesi ile sabitledim. Yerine taktıktan sonra makine ikinci hayatına tekrar döndü. Sizce bu makine kaç para eder?